ខ្ញុំកណាត់មកភាពវិខោវិជ្ជរបញ្ញាគូសភាពមានកាសបានចូលរួមជាធម្មវិភាគទានខ្លះៗសម្រាប់បានជាគតិសម្រាប់ពិចារណាពីក្រមសារផលប្រយោជន៍នៃពុទ្ធសាសនាសម្រាប់ជីវិត ដោយជាពិសេសយុវវ័យភាគច្រើននឹងពេលឮថាពុទ្ធសាសនាពេលឮថាធម៌គឺហាក់ដូចជាថាផុតពីខ្លួនឯងពីព្រោះមិនទាន់ដល់ពេលនឹកឃើញថាវាសម្រាប់ចាស់ចាស់សម្រាប់លោកនិងវត្តសម្រាប់ដូនជី ហើយចឹងក៏មិនសូវយកចិត្តទុកដាក់រឿងធម៌ហ្នឹងទៅយើងគិតទៅលវលរឿងរៀនសូត្រឬក៏ប្រកបមុខបរិសីហើយក៏មិនសូវជាយកចិត្តទុកដាក់អីធ្វើក៏ធ្វើខ្លះមិនធ្វើក៏ហីហីចឹងទៅអាហ្នឹងក្នុងនៃដែលយើងជឿពុទ្ធសាសនាហ្នឹងតាមតៗគ្នាមក ប៉ុន្តែយើងគិតឲ្យយើងជ្រៅបន្តិចទៅថាធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងគឺជាមេរៀនប្រាប់អំពីវិធីសាស្ត្រស្វែងរកសេចក្តីសុខហ្នឹងវាឧបមាដូចថាក្មេងមិនឈឺក៏ត្រូវទៅពេទ្យចាស់ឈឺក៏ត្រូវទៅពេទ្យមិនតរទៅពេទ្យចាស់បានទៅពេទ្យទេក្មេងក៏ត្រូវទៅពេទ្យដែរឲ្យទៅឈឺ អានឹងឈឺកាយបើជឿឈឺចិត្តក្មេងក៏វាចេះឈឺចិត្តមនុស្សចាស់ក៏ចេះឈឺចិត្តចឹងបានជាក្មេងខ្លះដែលមិនបានអប់រំចិត្តបានល្អរហូតដល់សម្រេចចិត្តលោតទឹកចងកអាដៃអាជើងសម្រាប់ខ្លួនអីចឹងទៅថាមកពីអីថាមកពីវាមានរោគផ្លូវចិត្ត វិជ្ជាការຕົកដែរវិជ្ជាមួម៉ៅវិជ្ជាຕົកសិចវិជ្ជាពិបាកចិត្តហើយនឹងដែលត្រូវការតាមជាបាលដែររឿងរោគផ្លូវកាយនេះយើងថាការវិក្មេងវាមិនសូវសម្បូររោគផ្លូវកាយអញ្ចឹងចុះបើនឹងចាស់ទៅវាសម្បូររោគផ្លូវកាយច្រើនសូមពេទ្យបើនឹងសម្រាប់រោគផ្លូវចិត្តនេះទាំងក្មេងទាំងចាស់កើតដូចគ្នា ហើយចាំបាច់ណាស់ត្រូវមានវិធីសាស្ត្រសម្រាប់ជួយព្យាបាលបើមិនចឹងទេគ្រោះថ្នាក់រោគផ្លូវចិត្តហ្នឹងវាអាចខ្លាយទៅជាដំបៅចិត្តខ្លាយទៅជាមហារិច្ចហើយគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់ជីវិតហ្នឹងរស់នៅមិនបានសុខទេមនុស្សយើងវាមានទាំងកាយវាមានទាំងចិត្តហើយសម្ភារៈខាងក្រៅ លុយកាក់មាសប្រាក់ផ្ទះសម្បែងដីធ្លីស្រែចម្ការម្ហូបអាហារសម្រាប់ទំនុកបម្រុងកាយអានឹងយើងមិនអាចចោលបានទេទាំងលោកទាំងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងក្មេងទាំងចាស់ចាំបាច់ត្រូវតែមានសម្ភារៈសម្រាប់ផ្គត់ផ្គង់ឲ្យកាយបានសុខនេះថ្នាំស្កើអីចឹងទៅប៉ុន្តែ បើយើងអភិវឌ្ឍតែសម្ភារៈសម្រាប់ធ្វើឲ្យកាយបានសុខហើយយើងអត់បានអភិវឌ្ឍគុណភាពដើម្បីឲ្យចិត្តបានសុខហ្នឹងមិនបានរស់នៅដោយសេចក្តីសុខពេញបបោបានទេខ្ញុំកាលថ្មភាពធ្លាប់ជួបអ្នកមានទ្រព្យធនច្រើន យើងអ្នកក្រយើងពិបាកចិត្តរឿងអត់មានលុយចាយហើយអ្នកមានហ្នឹងក៏កើតទុកដេកមិនលក់រឿងណាផ្សេងទៅរឿងវល់វល់អាគេជាពាក់លុយមិនសងអាគេស្អប់គេច្នៃរឿងឲ្យលុយគេឲ្យលុយបងប្អូនហើយហ្នឹងមានអាបងប្អូនហ្នឹងវាច្នៃមក នឹងទាថាស្ដីឲ្យយើងគាត់ទុកមូលម៉ៅដេកមិនលក់ទៅទៀតណោះដោយសាររឿងមិនបាន
mình ban rẻ xa cũng là phía phá lợi chất năng ạ. Bởi dương chứ rực thả nạc là tất thời chạy sọc phía bởi chạm khai rực bởi chạm chân năm rực bởi bây khai thì chạy mà đong bởi mùi khai thì chạy mà đong chẳng tờ à nâng sọc phía phá lợi cài bình sọc phía phá lợi chất ní cứ chạm bạch thời chạy chì bởi chạm bởi mình chẳng ấy à tục lụm bạ nâng về chút chí riếp á, vừa hạ đôi thầm mê rốt để dương tục dũ vừa rìa đà hay rìa đà là chùm ngư phơi chật nâng thừa ới bạc bóa sẽ tệ mà đấy khâu chật stress để mình lụa bọn mình là hơi mua mau đau cả hai ta để mình lụa vừa nó mới kích chờn à kích chờn vừa nó mới để mình lụa à bê khác mình trong kết nó mình đi mình luôn được tiền đứng vì chỉ đường muối để thử à bị chà nà tăng óc khnì từ ai bàn à sóc chỉ mà ra nâng không chỉ vật nâng tự bàn chứ còn là tiền từ lọ mà vĩnh thá đường chỉ vật bảo dưỡng đấy chạm bách trời tài miến ca dự trật tục đạt tiền trời cái ôp ma được thật trời hạt pran trời bồ đức hộp à ha ở miền chi vị chiệt cục cồn trời sầm rạ bàn là môm cùng mặt kiên so ở cuộc kiên tràn pí cùng miền bành há à, trời nơi cái này nó miền là cá thiệt lo xòm rúm anh nâng thổi cài nâng bàn sọc phẹp lo anh sọc phẹp lo tam phơi chết nọ anh nâng vừa to là mình được dư nâng che kịch nam muối nam chỉ bao chụp ngư phơi chết nâng muối cứ miền bảy nhá kịch miền sầm mà tật thể vừa ôm mà đôi tham nút đài là ở miền nam phía ba đó phải chặt đó nè kinh dây than tịt máu chảy bạc bòn tịt máu khăng mù mờ thưa ơi chặt nó vừa cái đai cái hài cái thà ơi mà mắt nó để cả tục mà khai chẳng tại đời xá chặt nó vứt sau ấy mì ru càng cào nó cứ trôi từ vài lục bàn nghề về hạ đôi thà bật tê ở miền tọp chứ là chẳng à, phụ nè liền tiền nó từ vài bàn nghề rư cứ thà đôi chìa ru riêng cài bà dương nó vừa ở miền ong thì cua ở miền ong thì cua cà pia chùm ngư ấy là chẳng về thưa ai à, mê ruột nóng châu nghĩa được thân nhạc đây mình bàn chạm vào sang thơm bụp hết xê nhớ nhớ là chẳng còn ở nơi các bài nhạc cả chung ngư thơm nóng với tròn chung ngư thơm phliêm phliêm mọc bì vì ọt miền ông tì cua cà bìa nhắn là một nút đài chất nâng mình miền ông tì cua cà bìa nâng mình miền bằng nhà mà đây tụp tuôn nâng mê rô khẳng khẽ và kê đây kê tha à, rô xì kha tơ kê bật tù dân tơ rồi kê tha miền chùm ngư rô kê biệt chẳng á đó là bê kê tha kê sợ đây tớ ớt miền bà nha tụp tuôn sko ca bật này chỉ vật nâng á ưu thật con xa để triêm bà lõng bởi vì triêm hai vì mình sẽ thấy dễ vì bố vì bạn triêm hai mơ mì riêng hai vì chạy hai anh chẳng áp thấy vì bố bà lõng tự mì riêng nâng anh chạy hai và này đòn nẹ này màn triêm thầy chẳng nát mình nuôi dưỡng không gì vết nó bờ mình bán triêm chất túc mình bán triêm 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 ta lõ triêm ta ta xa triêm ta chân nánh chân rìa triêm ta rương sọc ập hiệp lõ nóng sọ bài đốt cái chê như cái lược làng thẳng nạ rô xì miên chụp liêng hào kêu cực kênh
đọc triêm bàn tà lõ hay là cọ triêm nói chăng vì thấy đó bây giờ rừng khó mau rừng bột bạ rừng bạch bạ rừng khát rừng bong mau cứ nhộp nhòa hay đây bạn nhộp nhòa vì bố dương ở bàn triêm dương chong tà bàn tà lõ hỏi chỉ vượt nóng viên mình chết tà bàn tà lõ nó vừa cọ với màu đài chẳng bàn chìa rừng sầm khánh tôi là dương triêm riêng mê riêng tục riêng mê riêng nâng sầm mẹp chỉ vật nâng đăng thảo chanh bà ló với miên chè nhà lõ chè nhà khọ chè nhà thật xá chè nhà nền tìa chè nhà yếm chè nhà bọt prác chè nhà chùm nhắn dương triêm hào chẳng nọ bê tư bà ló ắt thấy triêm hào là chỉ vật nâng về trời chẳng vì trời miền bề lọ khla khọ khla miền bề sọc khla tục khla chứ triềm lỏng á thôi thấy máu của máu thế thì thọ mà đã chỉ vẫn nó mới chăng vì miền bề nhà mỗi vô là chăng từ tua score chăng khơi ca bật chè đây hả còn lên lên chọn cài bài ca bật à nè đây mình đăng ca bật nó ôp mà đổi thà bề dục ngực chân mờ tới khơi xài cổ mờ tới đi buồn như thế thầy xòm xào xàm tập buồn đó bảo tới khơi xài cổ xài mà cả nát mình buồn thế na anh không tập thầy chẳng nát nông chỉ vứt nữa vừa bầu vừa mô vừa về buồn vừa mình xoay vô làm pi ca bệnh này chỉ vứt nữa cứ trong ban để rương để vậy để lo lo hay cả nam bán là vậy để lo nó vừa mua mau đâu có hai chơi cái trom bán anh chẳng đã nó vừa cả thì chỉ rương toxic bại chất mua mau chơi bệnh tích ra xa group sao bại vàng lại từ chỉ mình nuốt chất khôi nuốt khôi chất mình nuốt cả ruột chất với tôi thà bạc phường tới khơi xài cố đó mình pu hết đó mình thì cuội cuội thấy hay bản nhà nó khơi khơi cà bịch này chỉ vật nó chẳng khơi cà bịch này chỉ vật nó về miền láng về miền trò về miền ló về miền cọ hay đến chứ bằng cơn cà từ tua từ sọt cà bịch năng về miền chuốc về miền bọt về miền chư về miền chìa về miền sóc về miền tục hãy dương cầm nọt đăng ta áo chỉ vượt nó bên chăng ta dương khoát mình bàn thì chăng chỉ rương muối miên bảy nhá rương nó nơi ta cài ta đại chứ nơi ta chư ta đại rosi khà rosi chân anh nơi ta rosi khà rosi chân anh ta đại chuốc nơi ta chuốc ta đại bọt nơi ta bọt ta đại bắt nó với mình sẽ cài tục thà mau bị hại đây và cả túc thà mau bị đắng thà áo chỉ vật nâng viên trắng ta là đắng chỉ vật nâng viên trắng với tay chi nhảy nhóm từ tua qua rừng rá để cả lại nâng với nhá với tay chỉ ban pha bị giói bị rừng à cọ cái đấy lo cái đấy nó khơi đó cái tới nó à rừng lo cái đấy rừng à cọ đây để cả không chỉ vật nâng chia mua lượt tháng này cá xoay vô là bao nhiêu cầm nót đắng thua dưới chùm rá nữ bằng nhá chùm rá nữ khăn tấy chùm rá nữ ca ọt thốn vì tôi chưa dưỡng chìa mẹ mơ là khao gì vật năng được với nhá dưỡng mẹ mẹ đã tu rồi bây giờ là anh cha hãy đã tu bê khắc cái quay cái tuột cái thẹt cái bê khắc trời dùm sài chính chẳng ơi hãy dưỡng dương bà na đa tu thưa dùng phong thưa sẽ phong thưa cuột phong thưa chi phong như thế này anh ạ đừng làm nó gì vẫn chẳng về khai dùng về khai về sai về khai về tới thưa cuột tới lọp tới về khai bài ai như thế hay bây giờ đa tu không rương nó ngôi như thay dương nó nhưng bị bạc bạc bài anh ta mà rương nó khăng lên đèn tất là tao lọp mà mình
Bây giờ miền tua nó tì muối thà rương nó với trái tại cao chẳng rương lọ rương ở cọ nó bắn dương miền tua nó tì muối thôi chỉ tua sinh được chuẩn tua sinh được chuẩn nắng mơ sai phiệp duẩn muối rương chỉ vật nhom chỉ vật nhom nắng về miền chu về miền tăng về cao hết màu nga màu mài chậm từ dùng từ từ riêng từ miền đây miền vực quân từ trừ từ chia từ trọt từ chuột từ vần vua là hốt chả từ sạp từ nó sai chỉ vật nó mặc sai chẳng thấy dưỡng chia tu sinh được chốn đà mơ rương đó nghe đà mơ rương chắc dưỡng với mình sẽ có ba lăng đôi chia nẹ đà tu đấy đà tu có ba chẳng mà nẹ thọt còn nó người rồi lồi bàn á về ba đà tu này bạn đã đáp yên thôi chỉ tu sinh được chốn mơ dương miền smart đây mối từ tu score thả anh ấy rương ta rương ta rương vĩnh trắng cái tay mau vĩnh trắng giang má dương đấy à bảnh nhám chỉ tu sinh được chốn mơ rương chỉ vật nè bảnh nhám nó cầm nọ đang thả cứ tới nó mặc sai chỉ vật tăng bị đau âm đỏ chọc nó cứ tha vì miền chẳng, vì miền chút chả dùm chút chả sợi chút chả chư chút chả chìa màu chẳng chẳng bà nhà nó cầm nọt đắng hay mình châu tù để khai với miền bị mối châu tù nè khai mơ là hay châu tù châu tù dùm mùi châu mùi châu mùi tù nâng mà đà châu tù tới với dùm với bà đang à nè đà tù bà bà đang nè mơ à nâng bà nhà xào ra nẹ mơ nâng ọt bà cài chẳng rương nó sầm khán sầm khán là bày chia cái tệ bà chà nà đó là bột bò sát tặng ọt khăn ông tầm nào chỉ vật nó dừng dừng rộp plâu mùi thô nâng có máu kết thật thô nâng ế lục tịch nà thô nẹ mô tà xạ anh với mình toàn đọc từ thử riêng đấy à lấy cũng kết chẳng kết thà thô nó chưa mê riêng bằng hai phần thà phần ní bàn sọc hỏi bởi tờ phần ní của thả chờ nè à phần mua màu của đau cả hai phần chẳng nè chứ nên ní phần cũng nông chia ba phần sọc phần cũng cuốn nó là nó anh tục á phần nè là phần tì nâng đào tôi chụp mọi tri bị sai sát sa hai chớ nè hay bán sóc ấy hay thò nó práp tiệt là phản tí phlâu một tiệt thà nè à phlâu chẹ miên bảnh nha miên smart đây miên khăm tây miên ọt thôn miên ca sang sịch đây là o ca nhỉ nhâm ru hê rẹ tẹ tre o nâng ẩm pơ là o để kê ban phơ lược tật chất mà nụ để phẳng thơ là o đạp thô chùm ra anh bánh nha an sẽ phơ thô chùm nét đăng ấy xê xê nâng để thơ ao chất nâng chùm ra anh nâng à phá lấy nâng ban sóc à lấy bờ thô nâng chìa mê kia chìa phá lấy chìa phán ti chìa mê riêng tạp chăng xô thật thô nâng với sầm mẹp nẹ nà với sầm mẹp ta mà nó chá hiệp chọm khuôn ngót rồi có sầm mẹp ta nẹ búa rồi có sầm mẹp ta ngọt khăn nìa à lấy dân xù mờ khám ấy miền rương đòi khám ấy chá miền rương đòi chá hay khám ấy nâng á bà bàn ọp rùm bị mềm tới smart đầy nâng về khăn hãy tụp tôi hướng ra không chỉ vật nâng về ban và xa nè rừng nâng rừng sầm khăn nè bị phù chụp liêng cho bỏ bao không chỉ vật nâng về miền trà ơn rừng nè về miền rừng sở lanh rừng sọp rừng cọp rừng to bị khmê nâng sở lanh khnê nè chỉ mùi nè nê chỉ mùi nè nụ kì bọt chất tâu mù màu tộc xích bạ chất nè khá chong co lê thăm nằm lạp luôn chân tớ án tốc đây đó hay mạch bàn bảo thả nâng mọc bì rương dương mình bán đăng ẩm tí thay tí rưu cầu mê riêng sầm nhạp đọc sái thì cái đây tục nằng chẳng chỉ rương mùi đã dương trời giờ chết tục đạo tạm đán
hay chấm ra ơn nơi quân phiếp chất năng bởi dương từ tình ấy văn ấy dương rô ta na miền quân phiếp lò tù sạp ấy dô iPhone dô Samsung ấy dương dô à na thamay à na tụm chanh ấy dương tất à màu mạch bàn trong mà nó lo màu thả nó vừa bà đó vừa thôn bà đó vừa mên cầm vừa thi ấy chả ơn chẳng tất toàn sầm mai ấy chứ nghe, bên là tôi là dương nước miền sang quân được hiệp phật cài hỡi hồ bà hà là o hỡi miền bắc địa sầm mai nơi là o hỡi toàn miền quân được hiệp phật chặt nâng phong hãy sâm khăn miền tèn vì tiện tôn cái này cài mình sầm mai chứ chặt nâng cổ vía tóc xích bù mà đã gài đài bà bố là rõm về stress về bà chất để xa chìm ngư phơi cài chẳng tới vẫn nó bị chất mình sẽ bái có cái thứ ấy bà bố là cài đi mình là ua bọ mình là hơi mình khuyên bài mình chong thứ ấy sượt mượt tùy mùi thứ ấy mà cáo chẳng tới đó là chìm ngư phơi chất nó bị ai bà bố là nhưng mà thật thiệp thật đập nè để khang chật xa nè để đập nè để bà chật nè ai đi mình lúa rồi có ai đi trởn phí có miền bánh hà đấy nè nâng miền bánh hà phải chật đấy ai mình khuyên bái rồi có si bái trởn phí à nâng có miền bánh hà phải chật đấy tùm lọp hộp quần ai nhưng mà chán lọp về miền bảy nhà phật kết kết tóc cai ngót buôn pram cha này chẳng tử anh nó có chỉ ruột xây nhà mỗi phật chật này khá dễ chớn thòm dễ thòm đó dễ bơi rương ọt miền hải phòng có chỉ hải phòng mũi có chỉ ruột xây nhà mũi cai chung phật chật này chẳng nhằm cái nào thà phép xong tiền tờ lọp mà vĩnh tha mê riên vật thô này chỉ mê riên bằng hai nhằm bị phớ xoay ruột sẽ gây sốc không chỉ vật nâng chỉ mê riên đã mình chết hù sầm mãi chỉ mê riên sầm rạp mà núp cục nía มันสนรวมนุกรุบนี้สัตว์มีตกจะมีเรียนได้ดอสไลปัญหาจีประจำเนาะเธอถึงไม่เมื่อมูมาได้กระหายขังเธอมีนกาประจานาบานเจริญมุนขังกลุ่มเชตตาปรุงปราศรัสชัดบานหนึ่งโนเกิดบานเชลเชียร์ มุ่นหนังทามุ่นหนังสไดมุ่นหนังใหญ่ผมเชื่อตาพลอยพลอยเจงแบบโปร่งแบบปลายพิจารณาแต่โอ้ขังแต่อันเวทเนี้ยแบบบ้ามันเหมือนไอ้สูรเอาเพลิงก็ได้ในพนมมันสินเดียวโอ้โอ้ก็ได้ได้ไอ้เด็กมันรู้บอกมันละเฮ้ย mua máy anh nói sai đường ấy để sai đường khăng chờ nè đọc việc kịch ta ú kịch ta à khăng nắng việc bờ bạc luôn này ta khăng nắng việc đọt luôn này ta khăng nắng thua luôn này cả tục ta hay rương chun cá à rương để cầm lon phật ta háo dương vô à rương nắng màu màu cái tay hải này chẳng dương cả tục à chẳng nâng xong cả nà thoát phiếp nâng còn là châu rùm nắng ấy mà tới ngày nâng ngày tầm bốn ngày tìm muối trong châu một xạ vượt chịu lượt tìm muối vượt chịu cực tấn bà rồi nâng lên cầm thi từ tu sạp đấy miền hay nữa con ẩn miền này là gì là này chỉ ở cả môi bột bò sạp bàn
xoay dưới ông bì bật thô làm rìa ca sân đài bò thòm ngực thức miền vô hà xa con ông ca rải rạp ông bì bật thô nâng chi bì giàu xâm hiệp rìa xa chật nâng ấy ban chrôk nâng khao mà lụp nâng côn nâng thô dương ảnh nất chôn ảnh à tha ập miền tì bưng khá miền bà tè xâm bài nhớ dương ảnh nất á đi tàm chạm khó mò khá miền khó áo bà đang bài ná tất ảnh ná dương ảnh nất á mình đưa đài chì chôn ảnh à tha năng bánh ích dương công phích to là bà giá tà dương nâng chia chỉ nhận miền chất Anatha đấy nọ anh nâng có tục nào đây không chỉ vật nâng miền tè miền sầm mai miền lôi miền cạ miền bờ đây miền bờ bồn miền cồn vẫn là chất nâng vừa mu mai đau cả hai chất này sọp dây đâm cứ chạy chuột từ luộc luôn một mai của bà chết anh nó nghe chết dương nó vì ở chiroc nơi con ông quân ở thổ vì anh ta tha vừa đau cắt tay cắt tay một trường một đại chết nằng vừa với tinh đi bệnh như hôi như anh miền cái này chiroc trầm tới chết nó vừa đau cả hai đó chân tay anh ấy cô ơi đặt chết anh ta tha nằng hay to là dương của bảo chết nó vì anh ta tha cũng ao chết nó vừa ập tè nơi sang tè ao chết cứ sang quần thô sang dịch đây lõ sang mê tá sang dịch đây sờ lánh sang cả na cả nát chui sừng kru nẹt đất tây cả ót thôn cả miền bản nhà cả đập nơi bờ thô cả yên nơi bờ thô cả che chui yộc ở xa kia cả miền khăn tây ót thôn cả chùm ra nơi mê ta phía vừa đi ấy nó lại chùm rơn ôi chết ta to là chỉ vật nâng à quân là phía phơi chất nâng à yên tòa yên chạm vọ sang chạm thăm xa phía bà là chùm ngư phơi chất nâng à ở bàn chết á à nâng gì chỉ vật nâng bàn sọc hai hỏi bờ thai dương bật đáy bật đáo vậy anh tư na tư tư chụp nèm kia tư dọn giấy đơm kia chênh bì dì nẹ ni chô niêng nu chô à ni chô là nu tô lược rương kia máu lục bay xa dì mô anh nâng mê ruột chặt nâng vi thư ở dương tư chẳng mộng vi ụ thì ho đôi thà nẹ đầy cao chùm ngư rịa nhá vi chết là nôm ở dương chô bà quân nhá ngay vi nôm ở dương chết là chô bà quân nhược nhuọc chẳng ngay giang má à chậm ngư phơi chân nó nghe việt phu ở dương nó đau cả hai bờ thai tròn dây đã ông kia nó sao khơi nhỉ đã ông luôn này nó vậy đã ông kia nó tao ơi pini tini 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 mình che chồng che hại vậy hố à nó khổ thân à nó tục chờ nó tục chờ này chỉ vật nó là mình che là mình che rẻ xa chật để bàn nó tục chờ mình tên chẳng trong cái nào tập tiếp mình bàn sầm đài vậy bàn về chăng ai để cho rùm bình nắng ôn về tớ miền tớ thôi ấy sầm đẹp chạm tớ to phải chọc mau ngày nắng sầm cho rùm bình nắng xanh ấy sầm thay nó côn đập cả nhà côn cha bọn kru để bàn cả chủ ni láng làm bấy đó là cả đó là tớ song của bọn tao mà cái thất bàn cho rùm sập xài tớ thôi chia bị giáo đoàn nè đập chia mê riêng xoay rộng sạc đầy sốc chia tháng năm chia ba chùm ngư đoàn bột bò sạp thằng ọ chia mê kia tờ rộng sạc đầy sốc tèng khăn ông bạch bón tèng khăn ông lô khăn múc rồi hốt đọc bền nạp biên chẳng chọc cái nạp mà phép cho rùm xâm đại bản năng hay xâm xin bồn bê tớ chạy สายปะโทปะต่อที่สมเจนต่อสมทวายมุมเลียสมยานโปรดีสมอบคุณ